أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен асхьабашца маьждиг чу вегӀуш волуш, цхьа Ӏарбо веара шен эмкалца, маьждиган бӀогӀам тӀе эмкал дӀа а тесна, чоьхьа а ваьлла, цо элира: «أيكم محمد؟ МуьлхагӀа ву шух Мухьаммад?» – аьлла. Асхьабаша элира: «Яра кӀай олуш волу къонах ву-кх», – аьлла. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кӀайий, цӀейий бос хилла цунна юьхь тӀехь. Яра кӀай олуш волу къонах ву аьлча, оцу акха Ӏарбочо элира: «يا ابن عبد المطلب», – аьлла, хӀай Ӏабдул-МутӀалибан кӀант, пайхамар деда волун дела. Пайхамар элира, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ша ладугӀуш ву хьуна аьлла. Ӏарбочо боху: «Ша хьоьга хеттарш дага ду хьуна. Хеттарш дечу хенахь шога а дага ду хьуна. ОьгӀаз ма волахь, бехке а ма лацалахь, шен хеттаршна жоп ло», – аьлла Ӏарбочо. Пайхамар аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хьахатта аьлла. Ӏарбочо элира: «Хьайн Делан дуьхьа дийца, хьайл хьалха мел хилла болчу нехан Делан дуьхьа дийца. АллахӀ Дала массо а нахе дин кхайкхаде аьлла вайтина пайхамар вуй хьо?» – аьлла. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ву аьлла. ТӀаккха аьлла цо: «Хьайн Делан дуьхьа дийца», – аьлла. Дийнахь-буса деш тӀедиллина долуш долу фарз ламаз, и пхи ламаз, АллахӀо тӀедиллина дуй и пхи ламаз аьлла. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ду аьлла. Хьайн Делах дийца, и Рамадан бутт фарз бинарг АллахӀ вуй аьлла, ву аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьайн Делах дийца, хьал долчу нахера хьаоьцуш, бусулба къечу нахана закат дӀало аьлла, и фарз динарг АллахӀ вуй аьлла. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха а ву аьлла. Оцу Ӏарбочо аьлла-кх: «Ас ийман дилли-кх Дала хьоьга мел делла долчу хӀуманна. Со Дима бин СаӀлаба ву, сайн къомо вайтина геланча ву ша, цига дӀа а вахана, цаьргунца дин а кхайкхорг ду-кх ша», – аьлла. Луш долу хаттар чулацам кхетуш болуш доцца жоп долуш пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хилла къамел ду. Оцу хьадис ду боху имам Нававис кхечу риваятехь деана долу. Димамо цигахь элира боху пайхамаре, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Дийнахь-буса деш долу, фарз дина долуш долу пхи ламаз доцург кхин фарз ламаз дуй суна тӀехь?» – аьлла. Докъа ламазий, кхидолу ламазаш юкъа догӀуш дац, хӀора дийнахь уьш деш доцун дела. ХӀора дийнахь деш пхи ламаз доцург кхин фарз ламаз дуй суна тӀехь аьлча, пайхамаро аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ла аьлла, дац аьлла. Хаттар мел доцу ду, жоп мел доцу ду. Делахь а жоп цхьа жимма тӀетоха дезаш ду. Хьо фарз дичхьана ваьлла хьуна аьлла дӀа ца вахийтча, пайхамара дика хӀума а хьеха цунна, цунна эшначу барамехь. «إلا أن تطوع», бакъ ду, ахь суннаташ дахь, суннаташ ду хьуна аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха аьлла: «И Рамадан бутт боцург кхин фарз марха дуй суна тӀехь?» – аьлла. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дац аьлла. «إلا أن تطوع», ахь суннаташ кхабахь, суннаташ ду хьуна аьлла. Закат доцург кхин цхьанна а хӀума дала дезаш вуй со аьлла, доьзална цара луш стаг доцург, нахана луш стаг. Дац аьлла, ахь суннат лохь, сагӀа лохь азам ду хьуна аьлла. Оцу Димамо боху, аса имам Нававис риваят хьаэцна. Цо элира боху: «Валлахи, кхин совнах хӀума а дага ма дац фарз доцург. Я эшдина и ца даш, и фарз кхочуш ца даш Ӏаг ма вац», – аьлла, дӀа а вирзина дӀавоьдуш. Пайхамара элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أفلح إن صدق», декъала хилла-кх иза бакълуьйш велахь аьлла. Цо дан ма-деззара фарзаш кхочушдахь, декъала хилла-кх и стаг аьлла. Димам ша дан ма-деззара кхочушдерг ду аьлла чӀагӀо йина дӀавахана, дан ма-деззара уьш кхочушдича, ялсамани чу гӀург хилар билгалдаьлла. Амма бакъду, со санна волуш волу стаг, и фарзанаш кхочушдан ца луш волу, цигахь эшам болуш волу, баттахь мел кӀезга а Ӏуьйра ламаз тӀехь шовзткъаза малх хьакхеташ деш волу. Молла а дараза аьлла шу майра бовлийтархьама, молла а вацара кхин гена ваьлла аьлла, шу вочу хӀуманна тӀе я дика хӀуманна тӀера мало яйтархьама ца дуьйцуш, делахь а иштта болуш болчу нахана цхьа агӀо ян еза кху дуьнен чохь. Цхьана агӀор катоха еза-кх, дуьненах а катоха адамийн даг чу диллина хилча. Цхьаннахь дисна а деса латта хир дарий те, цхьа а дӀаваьлла а керла балхо меттиг хир ярий те. Керла сом дузуш меттиг мичахь хир дара те аьлла, дуьненан ойла еш хилча, эхарт агӀор хӀума тодан хӀун ойла яр дара те аьлла, иштта ойла а йина, дийца леррина хьадис ду вай. Дуьйцуш долу хӀума даггара дуьйцуш хилча а гуш хила, делахь сиха дийцина дӀагӀор вара со аьлла дуьйцучу хенахь а гуш хила, ладугӀуш дерг хӀара хӀун дийца гӀерташ ву те аьлла дугӀуш долу лай, дийцина ваьлла валара хьо аьлла дерг, иза а гуш хила. Даггара дуьйцуш хӀума ду, хӀунца хӀун ала гӀерташ ву те аьлла тӀе тидам бахийча ладогӀалаш. Пайхамаро боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: кхана къематдийнахь лайне дуьххьара цуьнан Ӏамалах хоттург дерг ламаз ду, فإن صلحت, и ламаз дика хилахь, дан ма-деззара рукуӀ-сужуд деш, шен хенахь а деш, тем беш, доьшуш дерг нийса а доьшуш, и ламаз нийса хилахь, فقد أفلح وأنجح, и стаг декъала а хилла, ша кхача лууш йолчу метте дӀа а кхаьчна, цуьнан гӀуллакх дика чекхдер ду, боху Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وإن فسدت, и ламаз галдаьлла хилахь, цуьнгахь тӀе ца тоам хилахь, فقد خسر وخاب, декъаза ваьлла иза, эшамехь хилла иза, боху Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Димамо санна дан ма-деззара фарз кхочушдича-м шеко йоцуш декъала хир вара. Амма оцу ламазехь эшам болуш со санна волчун хӀун дерг дара те аьлча, Пайхамаро боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан фарзаш кхочуш ца хилахь, царна юкъахь цхьа эшам хилахь, тӀе ца тоам хилахь, АллахӀо эр ду боху: انظروا هل لعبدي من تطوع فيكمل منها ما انتقص من الفريضة. Хьовсал, эр ду АллахӀо малайкашка, сан лай, цо дина суннат ламазаш дан а дуй цунна, суннат ламазаш цунна делахь, цу тӀера хьаэций, оцу фарзан тӀе ца тоьуш долчу хӀуманна тӀе а тохий, и фарзанчу хьаладузал, эр ду Дала. ТӀаккха и фарз хьаладуьзчий декъала хир ву ма боху Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Суннатах тӀе а тоьхна фарз кхочуш дина декъала верг ву и стаг. Фарз хьаладуьзинчул тӀаьхьа цунна тӀаьхьа дисина хир ма ду, суннат ламазаш деш волчунна тӀаьхьа дисина хир ма ду, цунах а ю цунна ял. Мел боккха пайда бу суннат ламазаш даргахь, суннат лелоргахь хуьлуш берг. Кхин цхьаллиг цхьа пайда ца хилча, вай юьртахь тезет йолу дела, деха ца дийца вай, тезет йоцуш вай хилча ма дуккха оцу суннат ламазийн пайданаш дуьйцур дара вай. Яра цхьа пайда тоьург бара-кх суннат ламазаш алсам дан, къематдийнахь фарз кхочуш ца хилахь, цу тӀе а тоьхна суннат тӀера хьаладузург хилар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахе кхетург боцуш долу хӀума дуьйцуш ца хилла. Цундела цхьа жиммал нийса ца кхетар кхоьруш, цу юкъахь болуш болу цхьа пайда а, кхаъ а хьах ца беш буьтург бу вай иза, боккха пайда а, кхаъ а болун дела. Цхьа жиммала ца кхетар цунах кхерам болун дела, адама Ӏамалан тӀехь мала ца далайта. Боккха кхаъ бу кхунгахь суннат, цхьа пайда тоьург бара-кх суннат ламазаш шорта дан. ТӀаккха боху Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхидӀа йолу Ӏамалш иштта хир ю шуна. Мархин бутт цхьа тӀе ца тоьуш хӀума хиллехь, суннат марханчу кхаьбна варий вара, цу тӀера тӀе а тухий хьаладуза. Закат юкъахь цхьа эшам хиллехь, сагӀана хӀума елла варий иза вара, хьаэций цу тӀера тӀе а тухий хьаладуза аьлла, иштта хьесап хир ду къематдийнахь, боху Пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Оцу суннат Ӏамалийн дозалла ду-кх, АллахӀо боху аьлла, Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه». Сан лай суннат Ӏамалш чуьра дӀаварг вац шена веза валлалц. Суннат ламазаш, суннат Ӏамалш дукхах мел и АллахӀан дукхах везаш ву. Суннат ламазаш тӀехь цхьаболчара ма ло я рияъ хилар кхера ша бохуш. Иза шайтӀано цхьана агӀор ца Ӏехийча, вукху агӀор Ӏехор ду. Вай ламаз дечу хенахь, ахь дукха дай, кӀезиг дай аьлла, вайга цхьа стаг хьежа а хьежаш, цхьа бала болу стаг ву моттар, рияъ а ду-кх нахах хьовсуш бара шега аьлла Ӏамал йитар, хьоьга хьош боккъала ша вега хьайга хьежаш, хьайца бала болуш ву моттар а ду рияъ. Цу агӀор Ӏеха а ца вайча, суннат ламазаш дукха а дан деза. Суннат ламазаш дукхах мел ди, АллахӀан дукхах везарг ву боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Делан гергара нах бу бохуш вайна гуш долу авлияийн суьрташка хьовсийша, Ӏуьйкъаш тахӀажжудаш дина, оцу тахӀажжудин нур церан юьхь тӀехь ду, гучарна и нур къаьсташ ду. Иза хӀун ду? Суннат ламазийн нур ду. АллахӀ Дала дикачу хӀуманна тӀехь гӀо дойла вайна. Кхана къематдийнахь дуьххьара и ламаз вайга хаьттича, иза кхочуш хила, цу тӀехь вай декъала хила, тӀаккха цул тӀаьхьа тӀеэтташ йолчу Ӏамалах ялсамани чуьра вай даржанаш лакха а долуш, АллахӀ Дала болх тобойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم.